Alumnos, bienvenidos a la clase de lenguaje. Para este segundo trimestre vamos a tocar los sonidos del lenguaje. Muy bien, el campo de la lingüística es muy amplio. Y aquí tenemos, por ejemplo, la neurolingüística, ¿no? De todo de blanco. El de gris, obviamente, va a ser la psicolingüística y así otra ciencia más por aquí, la historia de la lingüística, o la lingüística histórica, la dialectología, la sociolingüística, pragmática y todos los campos que tú puedes imaginar de psicología vinculadas a la lingüística, semántica, sintaxis, morfología, fonología y fonética. Todo lo de este campo, si la parte derecha, la parte diestra, pues prácticamente se encarga pues la gramática, ¿no? Aquí, esta parte. Y pues entrándonos a la gramática, vamos a estudiar a la fonética y a la fonología, que es un tema muy interesante en realidad. Para trabajar muy bien este tema, tienes que tener en cuenta que los dos planos del lenguaje tienen mucho que ver aquí. ¿Por qué? Porque vamos a tratar con la lengua y con el habla. ¿Ya? ¿Dónde ocurren estos procesos? Pues te voy a decir que aquí está la fonología y por aquí el habla. Muy bien. Los sonidos del lenguaje, como se llama, podemos encontrarlo. Ojo, los sonidos de la lengua y los sonidos del habla, como lo vimos. Son muy distintos, porque son los planos del lenguaje muy distintos. Mientras que la lengua es un proceso psíquico-mental, mientras el habla es un proceso real o material. Muy bien, decía que la lengua es un proceso mental. El habla es un proceso físico. La ciencia o disciplina lingüística que se encarga del estudio de la lengua es la fonología. La fonología se encarga de los sonidos de la lengua, mientras que del habla se va a encargar pues la fonética, ¿no? Los sonidos del habla. Muy bien, imagínate aquí que esta persona está observando este balón. Muy bien, ya está. Esta persona al observar el balón, obviamente genera en su mente y luego lo proyecta de forma articulada. En su mente se va formando el signo lingüístico, ¿cierto? Pelota. Y abajo dice pelota. Muy bien. La parte superior es el significado y la parte inferior es el significante, el plano de la expresión. Y pues una vez habiendo, digamos, concebido el signo lingüístico, lo pronuncia. En esta parte del signo lingüístico, queridos alumnos, en el plano mental tenemos a la lengua, ¿no? Que encarga la fonología. Y aquí en la parte articulada es el habla. La lengua, queridos alumnos, es estudiada por la fonología y su unidad mínima va a ser el fonema, mientras que del habla, quien se va a encargar del estudio es la fonética, con su unidad mínima que es el fono. Veamos aquí. Tengo aquí 1, 2, 3, 4, 5, 6 fonemas. Esto es prácticamente los fonemas. Cada una de estas unidades se le denomina fonema. Mientras que aquí en el habla también tenemos 6 fonos. Corresponden. No hay una correspondencia, pero eso no siempre ocurre. Hay que tener en cuenta, eso no siempre va a ocurrir. Muy bien, su mínima unidad de la fonética, el fono. La fonética y la fonología son muy distintos, porque en realidad la fonología estudia los sonidos de la lengua y la fonética los sonidos del habla. Su mínima unidad de la fonología son los fonemas o el fonema. ¿Ya? La fonética, los fonos. Veamos características de los fonemas. Los fonemas, queridos alumnos, son abstractos, son psíquicos, son latentes, virtuales, mentales, ideales. Quiere decir que se conciben en la mente, ¿no? Como un proceso mental. Ojo, estamos hablando de fonemas. Muy bien. Mientras que los sonidos del habla, las características de los fonos, va a ser ya articulado. Es decir, concretos, reales, sonoros, acústicos, audibles, patentes, son notorios. Muy bien. Mira la diferencia entre las características de los fonemas y las características de los fonos. Hay mucho, ¿no? Muchas características distintas.
Otra característica muy importante de los fonemas es que son limitados en número. ¿Por qué? Porque existe un número cerrado, un inventario cerrado. Mientras que los fonos existen pues un número ilimitado. ¿Ya? ¿Esto debido a qué? Ya te voy a explicar. Mira aquí, tenemos dos tipos de fonemas, vocálicos y consonánticos. Y aquí los fonos también. Pero tenemos 19 consonantes y 5 vocales, que hacen un total de 24 fonemas. Mientras que son ilimitados porque no todos pronunciamos de la misma forma los fonos. Los fonemas cuando lo articulamos no pronunciamos de la misma forma. Cada uno tiene una manera o un modo de pronunciar los fonemas de distinta forma, ¿no? Entonces eso hace la creación, pues, o eso genera la creación de los dialectos. Muy bien, algunos dirán, pues, carne, otros dirán carne, otros dirán calne, por ejemplo. Entonces ahí ves los dialectos pescado, pescado. Mira, ahí también tienes los fonos de distinta forma. Los fonemas es la unidad mínima distintiva. Ojo, no significativa porque los fonemas no tienen significado. ¿Ya? La unidad mínima distintiva de la lengua porque opone significados en pares mínimos a los cuales se les llama binomio. Mesa, misa. ¿Qué está poniéndose aquí? Vocales, profesor. Ahí está, pues, los vocales. Oposición de fonemas vocálicos, porque todos los fonemas restantes que están en color negro son los mismos, pero la oposición se da por vocales. Cama, rama. Ahora son las mismas vocales, pero ¿qué está oponiéndose aquí? Se opone consonantes, oposición de fonemas consonánticos. Hablo y habló. ¿Qué se encuentra aquí? Hablo y habló, hay oposición de acento. No es lo mismo, hablo y habló. La H no existe, chicos. Fonológicamente la H no existe. Oposición de acento. Muy bien, queridos alumnos, eso es lo que tenemos que conocer en primera instancia acerca del tema de los sonidos del lenguaje o fonética y fonología. Por favor, les pido que se familiaricen, repasen un poco, que en la clase se va a explicar mucho más detallado. Nos vemos.